Ацафон алы аз дӕр бӕрӕг фӕкӕнӕм Хетӕджы Уастырджийы бӕрӕгбон. Ирыстоны ӕппӕты стырдӕр бӕрӕгбӕттӕй чи у, уыдонӕй иу. Ӕмӕ адӕм дызӕрдыг фӕкӕнынц, кӕцы хуыцаубонӕй бӕрӕг кӕнӕм. Фыццаг хуыцаубон июны мӕй, сусӕны мӕй, ӕви дыккаг хуыцаубон. Уыцы фарста равзӕрди нӕуӕдзӕм азты уӕртӕ йӕ паддзахадон мадзӕлттӕй сфидар кӕнынмӕ куы хъавыдысты, хой рӕдыд уыди, ме куы фыццаг хуыцаубон-иу ныффидар кодтой, куы йӕ дыккаг хуыцаубон ныффидар кодтой. Ӕмӕ адӕм та йӕ куыд зыдтой, афтӕ кодтой, ӕмӕ ӕмхӕццӕ кӕнын райдыдтой. Нымад цӕуы ирон бӕрӕгбӕттӕ нымад цӕуынц мӕйы цыд ӕмӕ хуры цыдмӕ гӕсгӕ. Иу бӕрӕгбонӕй иннӕмӕ къуыригай нымадтой ӕмӕ афтӕмӕй сӕ бӕрӕг кодтой. Ома бӕрӕгбон алы аз иу бонмӕ нӕ цӕуы къӕлиндарӕй ныффидар кӕнын ницы хуызы иунӕг бӕрӕгбон дӕр, ирон бӕрӕгбон. Ӕмӕ ацы аз дӕр ацы бӕрӕгбон цӕуы дыккаг хуыцаубонмӕ. Цӕмӕн? Уыдис зындгонд этнограф, ахуыргонд Хозиты Федор дзӕнӕты бадӕт. Уый сбӕрӕг кодта ахӕм бастдзинад. Июлы мӕйы, сусӕны мӕйы фондз хуыцаубоны куы уа, уӕд ацы бӕрӕгбон цӕуы дыккаг хуыцаубонмӕ. Цыппар хуыцаубон дзы куы уа, уый та фылдӕр хатт афтӕ вӕййы, уӕд та цӕуы фыццаг хуыцаубонмӕ. Мер мӕнӕ ацы аз уый тыххӕй цӕуы дыккаг хуыцаубоны фарӕстӕм июлмӕ ӕмӕ ссидын адӕммӕ, куыд ӕмбӕлы, афтӕ сбӕрӕг кӕнут. Ӕрмӕст иу курдиат Хетӕджы къохмӕ улӕфынмӕ, фӕллад уадзынмӕ, йӕ хиирхӕфсынмӕ цӕуын ницӕмӕн хъӕуы, уый уыцы хъуыддаг нӕм кӕмдӕр фӕзынди, мӕ раст нӕу. Уырдӕм цӕуын хъӕуы кувынмӕ ӕртӕ кӕрдзынимӕ, ныццу, скув ӕмӕ фӕстӕмӕ рацу. Афтӕ-иу уыди нӕ фыдӕлтӕм, афтӕ уыди мӕнӕ фӕстаг цалдӕр азы мах курдиатмӕ гӕсгӕ ӕмӕ афтӕ кӕнын хъӕуы мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр. Арфӕ кӕнын Ирыстоны адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, бӕрӕгбоны ӕрцӕуы Уастырджийы хорзӕх уӕд. Ахъаз нын кӕнӕт Уастырджимӕ цы хорздзинадмӕ фӕкувынц, уыцы хорздзинӕдтӕй уе ппӕт дӕр хайджын ут. Мӕнӕ фӕндагыл цы фӕсивӕд и, дард фӕндагыл, мӕнӕ уӕртӕ зонӕм ӕй, тохы фӕндагыл, тохы быдыры, уыдон дӕр дзӕбӕхӕй ӕнӕнизӕй уӕлахизимӕ сӕ хӕдзӕрттӕм куыд сӕмбӕлой, ахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Алы аз дӕр дзӕбӕхӕй ӕмбӕлӕт ацы бӕрӕгбон, иу хатт ма йӕ зӕгъын, Уастырджийы хорзӕх феппӕт дӕр.